Шозза зуда йита а йитина, юхакхачош йо аьлла, цӀа ялийна, юха хьо дола яьккхина аьлла хӀума дац, но тхо цхьаьна Ӏаш ду боху. Вай ШафиӀи мазхӀабехь зуда юхакхачаяр дашца хила дезаш ду. Майрачо «راجعتك» ала деза, я «رددتك إلي» аьлла, ас сайна зудина хьаялий хьо аьлла, цхьа прямой дош, ас юхаерзий алар ду, иштта дашца хила дезаш ду вай ШафиӀи мазхӀабехь. Кхечу мазахӀибашкахь цара балхаций магадо иза. Хьанафи мазхӀабехь куьг Ӏоьттичхьана, оцу Ӏиддат олу и, кхуза ламаз дицле йолчу хан чохь, кхо бутт гергга хан ю-кх иза. Эцу заманчохь куьг Ӏоьттичий, барт белчий дола йолу, и дош ца аьлчий боху. Малики мазхӀабехь, тӀаккха цуьнца Ӏийчхьана дола йолу аьлла. Цундела хӀинца и хилларг хилла даьлла, оцу имам Малик, имам Ахьмад мазхӀабехь, кхаа мазхӀабехь, куьг Ӏоьттичий, барт белчий, кхин агӀо хилчий, цара и балхаций юхаерзош хилар магуьйту дела, цундела хилларг хилла а даьлчи, и хьан зуда хьан долахь лорур ю-кх, оцу тӀе а доьгӀна, хӀинца и юха дӀа а яхийтина, юха мах бина, юха урдо а диллина, тӀаккха и цунах канителлечул кхаа мазхӀабехь мегаш хилча.